Kuwa 27 Gitugutu mu mwaka uheze w'2023 niho ubushikiranganje bw'ubudandaji bubicishije ku rubuga rwa Twitter bwatangaje ko kuva kuwa mbere nzero mu mwaka wa 2024 inzoga zose zifise urugero rw'ubukare burenze ibice 16% zizoba zakuwe ku isoko zigatekegwa mu macupa meneka apima kuva kuri mililitiro majana 750 kuduga. Ni nayo nyishu umushikiranganje ubudandaji Marie Chantal Nijimbere yahaye abakenguza amateka kuwa 20 Kigarama umwaka wa 2023 aho bariko bamusaba ko kimwe mw'ivyo binyobwa hari cyo kike cyo kugwa ku isoko kuko gifise ubukare bugera ku bice 42%. Inzoga zikorerwa hano mu gihugu cacu Burundi nizinjira zivuye mu bihugu bibanyi zifise umwambiro nk'ikinyobwa kike zifise amazina menshi zihingurirwa no mu mahinguriro atandukanye. Iki gisata nkuko nabivuze nuko izi ngingo turiko turafata ni ingingo mperekeza kugira ngo abariko barahingura bose inzoga zirenza 16% d'alcool bashobore guhingura mugabo bahingure inzoga zitari accessible ku bene gihugu zizimvye zitadandarizwa hari kuko hose kuko si kinyobwa gisanzwe. Umwe mu bemeye kuvugira ku vyuma vyacu asanzwe adandaza izo nzoga asaba ko leta yari ikwiye kongereza ikiringo cyo kuzikura ku isoko kugira izo baranguye zisohoke. Kugacho ko twavyakiriye ntabwo twavyakiriye neza kuko nka twebwe tuba turabibitse bimwe bimwe turaranguye nka byinshi bikaba bitarahera nka twebwe bica tukwa mu ruhombo tugahomba cyangwa tugaca umutahe wacu gasubira inyuma. Mu ncamake bari bakwiye kuraba nyene cyangwa bari bakwiye kutwongera nk'iminsi nyene umuntu akaraba ngana yogurisha nk'ibintu yari yararanguye ibintu bikagenda mu buryo. Mwomenya ko usivye inzoga ya kike na karibu hariho n'izindi nzoga zifise urugero rw'ubukare burenze ibice 16% aho twovuga nka Kiago, Polo, Whisky Hakiri, Cheese Vodka, Susuruka n'izindi zikaba zikidandazwa ukuri kwamye kandi mu ducupa duto duto harimwo n'iziri mu macupa ya plastique.